Sekretáriu Estadu Kombatente Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Wansoru, hato'o lia hirak ne'e bainhira sosializa programa levantamentu dadus ba família mártires iha sede suku Lactos, postu administrativu Fohorem, munisípiu Covalima, kuarta semana ne'e. Tuir Wansoru, atu rekolla dadus hodi hakerek istória ba luta libertasaun nasionál iha Timor laran tomak, tenke halo tuir ida-idak nia uma-lisan hodi bele valoriza. Tanba saida mak ita tenke levanta dadus sira tuir uma-lisan? Ita-boot sira imajina, 30 de agosto 99 ita vota ba ukun-an ka referendu, agora halo tinan 23 ona. 20 de setembro INTERFET tama Timor-Leste, halo mós tinan 21 ona. Governu tranzisaun ka governu UNTAET, 25 de outubro 99, ne'e mós halo tinan 21 ona. Maibé, ita-nia ema hira loloos mate ba ukun-an ida-ne'e ita seidauk hatene. Ida-ne'e mak fundamentu. Ha'u la'o hadulas munisípiu hotu-hotu. Bá la'o lem-lemo iha fatin sira ne'ebé rai restus mortais ka mate-ruin, sira ne'ebé ita hili iha funu. Mate iha funu ne'ebá. Seidauk, ha'u sura hotu seidauk to'o 20.000. Ema ne'ebé rejistu iha 2003, 2005. No ema ne'ebé rejistu iha 2009. Balu validadu ona hanesan mártires no barak seidauk. Totál hamutuk territóriu tomak maka 59.000. Ka 59.000. Administradór Postu Administrativu Fohorem, Carlos Carvalho de Araújo hateten, nia parte fó apoiu ba programa ne'ebé governu atu implementa. Iha postu Fohorem, iha mós akontesimentu, iha ne'e 12 de setembro, iha akontesimentu rezulta ita-nia maun ho alin sira hamutuk 14. Iha mezmu ha'u hakarak atu hato'o Sua Exelénsia nia programa ou atividade sosializasaun nia ohin loron ne'e. Iha postu Fohorem ne'e, semitériu karik ita atu halo monumentu, ita atu valoriza ita-nian erói sira ne'ebé maka fó sira-nia an tomak iha suku Lactos. Sua Exelénsia komitiva horisehik vizita ne'e, ida-ne'e maka atu sai sentru ba semitériu iha fatin ida-ne'e. Enkuantu Postu Administrativu Fohorem iha ona semitériu mártires ba libertasaun nasionál ne'ebé lokaliza iha suku Lactos. Totál veteranu no mártires iha Postu Administrativu Fohorem hamutuk 275. Abraão Amaral, António Correia, GMN.